Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx da'nqaang daaih buangh taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic. Ih hnoi yie naaiv dauh nauz naaiv ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, ninh nyei mbuox heuc Ong-Loz Siouc, La'leiz Mienh. Ndau wuov ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh yie naaiv mingh mbuo muangx gaax ninh jiez gorn aengx gorngv deix ndau wuov mienh muoz waac buangh mbuo muoz-doic mbuo. Yie naaiv mingh mbuo gan jienv mingh muangx gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Laengz zingh mienh muoz-doic, jiu-baang doic, ndau zanc zoih pastor mbuo zipv yie, mv nqemh yie maaih yietc dauh zuiz-mienh jiex daaih wuov, mv baac ninh mbuo se daaih koi hnyouv daaih zipv yie aqv. Tin-Hungh zipv yie ndaangc. Laengz zingh camv. Ih hnoi maaih kuv hnoi, kuv ziangh hoc. Ih hnoi yie koi hnyouv daaih zipv Ziouv aqv. Tov Zaangc Diex Ziouv dorh yie oc. Ih hnoi naaiv Ong-Loz Siouc ninh ndau wuov goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih hnoi ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Longx haic mbuo duqv loz daaih. Mv nangc gorngv nyei mienh, ninh gorngv za'gengh gorngv za'gengh zoux zien haic aqv. Longx gorx yaac siang-hnyangx hnoi, njang hnoi siang-hnyangx nor, daaih gorngv duqv lorqc, ninh siang-sienx, yaac bieqc mbuo nyei Ziouv Yesu. Yie ndaangc dorh ninh daux gaux nor, dorh loz meih daux gaux nor, naaiv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 da'7 yiemc ninh gorngv, Yesu wuov deix sai-gorx mv hiuv oc, naaic ninh nor, ninh dau, Yesu dau, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Da'7, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo za'gengh hiuv duqv yie, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie nyei Die se Tin-Hungh. Naaiv Yesu gorngv, yangh naaiv jiex, yangh naaiv jiex meih mbuo hiuv duqv ninh, meih mbuo yaac hiuv duqv buatc jiex ninh. Longx haic wuov, longx hnoi zipv buoz sienx mbuo nyei Zaangc Diex. Naaiv Yesu gorngv, Yesu ganh gorngv, Yesu sai-gorx mbuo ziouc mv bieqc hnyouv. Ninh gorngv gauh camv naaiv, ndaauv naaiv nor gorngv taux Yesu caux mbuo yiem nzengc lauh, mbuo corc mv hiuv duqv yie. Ih zanc se hiuv nyei. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv yie nor yaac hiuv duqv yie nyei Die aqv. Longx jiex, loz meih, meih hiuv duqv aengx gorngv joux wuov, yie dorh meih daux gaux mv baac wuov se wuov meih heuc ndoqv. Mv zeiz gorngv yie gan jienv yie gorngv liuz, liuz mi'aqv, ziangx mi'aqv. Se yie meih heuc ndoqv, ndoqv ndoqv wuov, wuov gorngv hnangv wuov Baulo fin-saeng ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux da'10 ninh gorngv taux, se gorngv meih longc nzuih nyiemc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Da'10 ninh gorngv, meih weic zuqc meih longc hnyouv sienx ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Laengz zingh haic wuov, hnangv yie gorngv nor, yie dorh meih gorngv mv baac zien-zien heuc ndoqv naaic yiem meih. Naaiv se Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo, yie doqc mv deix, zanv deix, guangc liuz ziangh hoc liuz zanv deix dingc, yietc qangx nor, yie dorh meih daux gaux ziouc zuov oc, meih muonz nqoi maux maux maah. Yie hnangv haaix gorngv meih hnangv wuov gorngv, gorngv i joux hnangv, mv zuqc gorngv camv, meih ganh yie gorngv oc. Mbuo zungv gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh, yie mv hiuv meih, meih hiuv yie, meih goiv yie hnyouv, yie zipv meih aqv, yie sienx meih aqv, yie gan meih aqv. Tov meih zipv yie, longc yie zoux meih nyei naamh nyouz, zoux meih nyei Dorn, ceng meih. Yie nyiemc zuiz bun meih. Yie yangh dorngc jauv. Ih hnoi nzuonx daaih lorz meih. Ceng meih Tin-Hungh. Dorh ziec, dorh ziec daux gaux. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. A'hneiv haic, ih hnoi duqv meih bieqc daaih caux yie mbuo oc. Meih mangc hiuv nor, meih bangc naaiv gorngv. Mbuo mv dungx jatv yie oc, yie mv gaengh nanv jiex naaiv dienx taaih, dienx taaih ndongh. Gamh nziex, gamh nziex gorngv. Liuz yie, Ziouv Zaangc Diex dorh yie, yie oix, meih hiuv duqv meih zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix baamh gen, ginx dauh mienh yiem naaiv baamh gen naaiv. Laengz zingh Ziouv camv. Yie jiex daaih yie maaih yietc dauh, yie zeiz yietc dauh zuiz-mienh, mv baac Ziouv meih buatc yie zuiz-mienh mv baac meih mv nqemh yie, meih ken yie jiez sin daaih, meih beu jienv yie, meih goux jienv yie, caux nyei hmuangv doic duqv kuv dongh yiem taux ih zanc. Mv baac laengz zingh Ziouv, aengx meih mv ginv jiex, meih aengx dorh yie taux siouc nyuonh dorngx, kuv njien-heiv biauv yiem naaiv. Laengz zingh camv Ziouv aac. Yie mv haih gorngv nyungc dapc ziec meih aqv. Yie jangx meih mbuox, yie jiu nyei hnyouv bun meih, nyei ziangh maengc bun meih, benx meih naamh nyouz yietc liuz yietc seix maiv haih zeqc. Laengz zingh Ziouv. Mv gunv jiex aengx jiex mingh yie aengx maaih dien lengc jeiv waac. Yie tov Ziouv, Ziouv Zaangc Diex aac, meih dongh hlo jiex dauh maaih lih, maaih haac maaz, maaih qaqv. Yie oix meih goux jienv nyei fu'jueiv ziex dauh, gorx caux youh, ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv mv gaengh bieqc hnyouv Ziouv, mv gaengh nitv fatv Ziouv. Mv baac tov Ziouv koi ninh mbuo hnyouv, dorh ninh mbuo Ziouv, dorh ninh mbuo hnyouv, koi ninh mbuo hnyouv nzuonx daaih nitv Ziouv. Ziouv goux jienv ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo mv gaengh sienx, mv gaengh hiuv duqv Ziouv, mv baac tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, goiv ninh mbuo Ziouv, hiuv duqv Ziouv maaih qaqv, maaih lingc, maaih haac maaz wuov dauh. Meih goiv ninh mbuo nzuonx daaih nitv meih, hiuv duqv meih benx meih naamh nyouz fih hnangv. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Zaangc Diex nyei Yesu hlo jiex nyei mbuox. Aamen. Longx jiex, longx jiex. Ok, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux 85 oc, zuqc hnangv wuov oc.